Os mo chionn tha Stob Dearg, tha mìle 21 meatair ann chun a' mhullaich, agus sin a' chiad dìreadh againn anns a' ghleann, 's tha sinne a' dol dìreach suas an sin. 'S e Stob Dearg aon de na ceithir mullaich a tha a' dèanamh an àirde Buachaille Èite Mòr, a' bheinn a tha a' cumail fara aig ceann an ear Ghleann Comhann. Tha Abhainn Èite a' ruith seachad air gualainn ghearr-dheas na beinne. Tha e air ainmeachadh às dèidh bana-tighearna aosmhor na stoirm is na gaile. Tha am Buachaille na thùr os cionn fàsach lom Mhòintich Chranaich. Seo mullach as fhaide deas air druim a' Bhuachaille, Stob na Bròige. Tha e furasta gu leòr a thuigsinn carson a chaidh an t-ainm seo a thoirt air. A' dìreadh beinn mar seo, tha brògan làidir a cheart cho riatanach 's a tha map. An-diugh tha mi a' coiseachd còmhla ri Dòmhnall Morris. Tha esan uabhasach dèidheil air a bhith a-muigh am measg nam beanntan. 'S e mo phàrantan, bha iadsan gam thoirt a-mach nuair a bha mi òg, agus bha ùidh mhòr agamsa bhon uair sin. 'S e rud a bh' ann ge-tà, nuair a dh'fhàg mi an sgoil, sin nuair a thòisich mi ceart air na beanntan a' coiseachd, agus sin an toiseach, 's e coiseachd a bha mi a' dèanamh, chan e streap a bh' ann. Agus bhiodh sinn a' tighinn an seo dìreach a' dràibheadh an-àird agus an uair sin a' coiseachd air na beanntan a tha seo mar Stob Dearg, so bha sin uabhasach math, tha mi gu math toilichte ann an àrainneachd mar seo. Agus tha thu cuideachd a' streap le ròpan is eile a bharrachd air dìreach. Bidh, ach dh'ionnsaich mi sin às dèidh, 's e tòiseachadh air a' choiseachd fhèin. So, aye, sin gu math inntinneach. Sin an rud a tha math mu na beanntan, faodaidh tu streap agus cuideachd a' coiseachd. Am b' fheàrr leat a bhith a' streap no a bhith a' coiseachd? An dà rud, an dà rud. 'S e rud a th' ann nuair a tha sibh a' streap, feumaidh sibh coiseachd co-dhiù, bidh giall ann pìosan uidheamachd sa bhaga droma agaibh, so feumaidh tu an dà rud a dhèanamh co-dhiù, ach 's e, ann an dòigh b' fheàrr leamsa coiseachd, a chionn 's chan eil sin, chan eil e a' cur t-eagal ort cho tric, tha streap beagan eagalach air an. Tuigidh mi sin, yeah. Seo mìorbhaileach, nach eil? Tha, eireachdail, eireachdail fhèin. Chan fhaigh thu càil nas fheàrr na tha seo. Dè tha mi a' faicinn? Dè na beanntan a tha thall an sin? Well, èist an sin, na h-Easain an sin, agus mun cuairt tha Beinn na Faoghla an sin, agus sin an tè as fhaisge. 'S e, 's e, tè gu math ìosal a tha sin. Agus sa mheadhan tha Mòinteach Chrànach againn, agus air a' mhòinteach taigh-òsta tha sin Taigh an Rìgh, agus dìreach mun cuairt an sin Meall Bhuaraidh a tha sin. Ceart, aye. Agus dìreach fomhainn, dìreach shìos an seo tha Gleann Èite againn. So sin a' dol a-mach dhan mhuir dìreach shìos an sin. Dè cho fada 's a tha sin? So, gu dè, 's dòcha 6 no 7 mìle. Aye. So, aye, 's e gleann gu math brèagha a th' ann. Ach 's e rud a tha math mun Stob Dearg, 's e dìreach gu bheil e cho faisg air a' Mhòinteach Chrànach, ach cho cas aig an aon àm, tha Mòinteach Chrànach gu math còmhnard. Agus an uair sin tha Stob Dearg dìreach ann le creagan mòra. Aye, tha e ag èirigh, sin an rud. So, 's e seòrsa an coimeas eadar an dà rud, tha gu math tarraingeach ann. An e sìth-shalaidh ann am beinn? 'S e, tha mi a' smaointinn, 's e, agus Loch Rànach a tha sin, dìreach ris a thaobh. Agus cuideachd, siud na beanntan shìos an sin aig Drochaid Urchaidh. Agus an rathad air ais a Ghlaschu. Tha mise airson faicinn dè tha sìos an seo. Well, aye, tha. Feuch ort sìos faicinn dè tha sìos an taobh sin. Buachaille Èite, 's e monadh mòr, coltach ri triangle a tha am monadh a tha seo, agus buachaille, bha na daoine an dùil gur e seòrsa de bhuachaille a bh' ann a' coimhead às dèidh stoc às a' ghleann uile gu lèir, agus leis a sin chuir iad ainm Buachaille air na dà mhonadh, bha sin Buachaille Èite Mòr is Buachaille Èite Beag. Uill, sin e, an dàrna mullach a th' againn an-diugh, Stob na Doire, an t-ainm air a' mhullach a tha seo. Ach ma choimheadas tu air ais, chì thu Stob Dearg, agus tha e gu math follaiseach an-dràsta carson a tha e dearg. Dha-rìribh. Dha-rìribh. Tha na clachan fhèin a' coimhead gu math dearg nuair a tha a' ghrian a' deàrrsadh orra. Eireachdail fhèin. Sin e. 'S tha Abhainn Èite nas fhaide shìos. Sin e, dìreach shìos an sin, agus Gleann Èite. Agus dìreach beagan air falbh bhuainn tha Loch Èite dìreach shìos an sin. Ceart. A rèir choltais tha Gleann Èite a' faighinn ainm às dèidh Èiteag, sin bana-dhia na h-uisge uabhasach a bha a' fuireach ann a rèir coltais. Bha i uabhasach, mar, well, bha eagal aig daoine roimhpe. Bha, bha, bha. A rèir coltais co-dhiù, a rèir na sgeulachdan. Agus sin Loch Èite ann an shìos? 'S e, sin e shìos an sin, agus tha sin, tha na lochan a' faighinn ainmean às dèidh, well, às dèidh na h-aibhne a th' ann, so tha Loch Èite a' faighinn ainm às dèidh Abhainn Èite. An abhainn a tha ruith a-steach. Sin e, sin e. Ceart, well. Tha e brèagha, nach eil? Tha, ach cha mhath leantainn oirnn. Bu chòir, yeah, chan eil mòran ùine againn. Facal a tha cumanta anns an dùthaich a tha seo ann an Gleann na Còine, 's e stob air na monaidhean, agus tha sin gu bheil iad coltach ri stob a tha san talamh, tha iad biorach, agus a h-uile monadh a tha biorach, 's e stob no stùc no corra uair sgùrr a tha iad a' cur air na monaidhean a tha sin, agus tha iad uile creagach a h-uile fear dhiubh. Abair sealladh. Tha e mìorbhaileach, nach eil? Dìreach eireachdail. 'S e seo an ceathramh mullach a th' air a bhith againn an-diugh, Stob na Bròige. 'S iomadh ceum a chunnaic na brògan an-diugh, ma-thà. Aye, 's e, gu math fada, tòiseachadh Stob Dearg agus an uair sin Stob na Doire. Agus dìreach sa mheadhan an sin, Stob Coire Altram. So tha sinn air astar mòr a dhèanamh, tha mise a' smaointinn, an-diugh. Tha mi a' smaoineachadh 's dòcha 5 mionaidean eile a' suidhe sa ghrian 's an uair sin. Sin e dìreach. Feumaidh sinn siubhal sìos. Ò, feumaidh. Nuair a chluinneas sinn an t-ainm Gleann Comhann, bidh a' mhòr-chuid againn a' smaoineachadh air a' mhurt ainmeil a ghabh àite ann an 1693. Tha cuid de dhaoine a' smaoineachadh gu bheil Gleann Comhann a' ciallachadh Gleann a' Chaoinnidh. Uill, tha e cho math faighinn cuide san sgeulachd sin. Às dèidh na thachair ann an Gleanna Comhann anns an t-7mh linn deug, bha daoine an dùil gun robh uiread de dh'ùpraid anns a' ghleann, agus gur e Gleann a' Chaoinnidh a bh' air an ainm a tha seo, ach chan eil sin ceart. An abhainn a tha sa bheil Gleann a' ruith, 's e sin Abhainn Comhainn, agus 's e sin an seann ainm, agus leis a sin thàinig ainm a' ghlinne bhon an abhainn. Agus tha sin cumanta gu leòr anns a h-uile h-àite dhen a' Ghàidhealtachd agus a h-uile h-àite de dh'Alba. An toiseach tha an abhainn, ainm an abhainn, agus às dèidh sin ainm a' ghlinne, agus chan eil ceangaltas sam bith eadar Comhainn agus Caoineadh. Sgrìobh an streapadair Uilleam Moireach mu thuras gu Coire Gàill ann an Gleann Comhann sa bhliadhna 1939. First we had to cross the River Coe, whose 15-mile length bars access to the mountain and helps to preserve the Lost Valley's sanctity. We went downhill to the river's bank. It was sullied with no bridge, and we were faced with a knee-deep wade of 20 yards. Nuair a chaidh mi fhìn is Gille-Brìd MacGilleMhaoil ann, bha sinn fortanach gun robh drochaid thairis air an abhainn nach robh ann nuair a bha Moireach mun cuairt. Harrowing as the prospect was, we did not timorously linger on the brink, not when we stood barefoot in the snow. The slippery shores of the river bed forbade a swift crossing, despite the support of ice axes, and we gained the south bank with feet numbed to the bone. Circulation was soon restored on the uphill tramp. Seo a-nis, a charaid, sealladh cho brèagha 's a gheibh thu an àite sam bith ann an Alba, tha mi a' smaoineachadh, Coire Gàill, no an Lost Valley mar a th' aca ann am Beurla. Tha e eireachdail, eadhon le ceò agus uisge mar a th' againn. Tha, tha e dìreach brèagha fhèin. Tha mi fhìn 's a' gabhail nas snoige air latha ceòthach frasach mar a th' againn an-diugh. Chì thu na h-uillt 's na sruthain sin a-nuas taobh na beinne. Agus dè a' chiall a th' aig an ainm Coire Gàill? Uill, tha dà phìos dhen ainm ag innse dhuinn beagan mu dheidhinn an àite seo. Tha Coire ag innse dhuinn gun e Dè a chruthaich an t-àite le bhith a' spìonadh 's a' sgrìobadh nan clachan air falbh, agus Gàill, tha sin ag innse dhuinn gum biodh na daoine a bha a' fuireach an seo o chionn linntean a' toirt rudan a bha iad a' deasachadh goid a-nuas an seo, caran stoc is rudan mar sin, agus 's e sin Coire Gàill. Uill, tha mi a' smaoineachadh, lean sinn oirnn sìos, 's iongantach gu bheil stoc sam bith ann an-diugh, ach lean sinn oirnn sìos co-dhiù. Lean sinn oirnn. Seo sinn a-nis anns a' choire, tha e beagan nas tiorma na bha ann an tuas, ach dè tha sinn a' faicinn mun cuairt oirnn seo? Uill, mun cuairt oirnn an seo, tha beinn fhada an seo, agus air mo chùlaibh tha Geàrr-Aonach, agus shuas mar coinneamh tha Stob Coire Sgreamhaich, agus tha sin a' leantail air gu Bìdean nam Beann. Faodaidh sinn a ràdh gun e Dè a chruthaich na beanntan a bha seo. Tha na beanntan a bhios air taobh an iar na h-Alba gu math corrach, gu math biorach. Agus tha sin a' saoilsinn, bho chionn linntean mòra gun robh seo còmhdaichte le deigh. Agus bha dìreach mullaichean nam beanntan a' stobadh a-mach os cionn na deigh an seo, agus tha sin a' ciallachadh gun robh na h-aitiú agus reothadh a' toirt buaidh air na beanntan. Agus ma bhiodh uisge a' dol a-staigh, dha na creagan. An uair sin bhiodh sin gad nuair a bhiodh iad a' reothadh, agus an uair sin nuair a bhiodh aiteamh ann, bhiodh sin a' ciallachadh gum biodh bristeadh anns na creagan. Agus an uair sin nuair a bhiodh reothadh ann a-rithist, bhiodh a' chreag a' fàs na bu laige is na bu laige. Agus mu dheireadh thall bhiodh e a' tuiteam. Agus tha sin a' fàgail creagan agus clachan gu math biorach againn a bhios an seo. A-nis, cha do thachair sin idir thall air taobh an ear na h-Alba, far an robh na beanntan uile còmhdaichte le deigh. An-diugh, tha mi a' dol a choiseachd an cois Raymond Lencas. Tha sinn a' dèanamh oidhirp air an t-Aonach Eagach, a' chuairt aonaich as iongantaiche air tìr-mòr na h-Alba. Rugadh is thogadh mi anns a' Ghearasdan agus bha na beanntan mun cuairt orm nuair a bha mi òg agus 's e rud gu math nàdarrach a bh' ann a bhith a' dol a-mach air na beanntan. Rinn mi tòrr coiseachd air a' bhan mhòr timcheall air a' Ghearasdan fhèin, oir cha robh càr againn, cha robh mòran airgid againn nas motha, so bha mi a' coiseachd faisg air an dachaigh agam, ach a h-uile turas a bha airgead gu leòr agam airson carbad a cheannach, thàinig mi an seo is bha mi airson an Aonach Eagach a dhèanamh air sgàth 's gun robh e cho ainmeil agus bha e cho cliùiteach. Is fuar a-nis. Aye, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn aig àrd. Uill, tha sinn air 3 mìle tro dhà a-nis. Tha sinn air faisg air mullach na beinne bodach. 'S math an naidheachd. Agus dè tha mun cuairt oirnn an seo? Uill, thàinig sinn suas taobh, 's e Coire Rìgh a th' ann sin, agus thàinig sinn suas, tha mi a' smaoineachadh gur e an rìgh fhèin, mar gum biodh gàirdean air cliathaich a' bhodaich, 's e bodach air a bheil sinn an-dràsta. Bha sinn aig mullach an ceartair, ach 's e an rìgh fhèin, thàinig sinn suas, tha carcas ann an corra àite. Gu dearbh. Sin. Sin. Air ais, ma-thà. Seo am mullach ma-thà. Sin e. Thank you, Calum. Tha fhios agam. Sin a' chuid as miosa den obair seachad a-nis, tha sinn air a' bhodach fhèin mar gum biodh. Ceart. 'S e a' chiad top a tha seo air an tràigh, air an Aonach Eagach. Bidh cuid ag ràdh gur e an Aonach Eagach a tha seo, ach chan e mullach, 's e far a bheil na creagan biorach, sin an Aonach Eagach fhèin, ach 's e a' chiad top mar gum biodh. Sin an taobh sin. Sin, aye. Ceart. Dè mòr na sin? 'S e Blackwater a tha sin, sin agad an dam, sin a' toirt, uill, am bàiste a bhith a' toirt dealain dhan factory ann an Ceann Loch Lìobhainn. Ò, aye. Ceart. Agus Beinn na Cùlaiste, tha e dìreach os cionn taigh-òsta an Rìgh. 'S mòinteach Rànaich. 'S e, mòinteach a tha sin. Agus an taobh ud, am Buachaille, Buachaille Èideadh Mòr, Buachaille Èideadh Beag ann a shin cuideachd, agus chì thu an rathad A82 shìos ann a shin. Ceart. Ach math an aonach fhèin fheuchainn. Gu dearbh fhèin. Eil e ceart gur e an t-aonach eagalach a bu chòir a bhith air an àite, an Aonach Eagach? Uill, dh'fhaodadh e a bhith aig amannan, gu h-àraid ann an droch thìde. An-diugh, tha e gu bhith sàbhailte gu leòr, chan eil fhios agam an do leugh thu an leabhar aig Bill Murrach, Undiscovered Scotland, nuair a rinn esan e, chan e a-mhàin gun do rinn e às a gheamhradh e le sneachd is deigh, ach rinn e tron oidhche le solas na gealaich airson gun robh e ga fhaicinn. So, cha bhi cùisean buileach cho dona is cho eagalach an-diugh 's a bhiodh iad aig an àm sin. Shaoilinn gum biodh sin dìreach às a chiall. Do chuid, tha. Wow! Siud, a Chaluim, siud a' chiad deuchainn a tha romhainn a-nis. Chì sinn às a seo, Meall Dearg, ach tha rud beag ri dìreadh sìos a dh'fheumas sinn a dhèanamh, mus faigh sinn thuige. Ceart, ciamar a tha sinn a' dèanamh sin? Uill, thèid sinn an taobh seo dhan a' chùl is an uair sin sìos an sin. Glè mhath, lean ort ma-thà. Chan e coiseachd àbhaisteach a tha seo co-dhiù. Chan e, uill, tha seo caran eadar an dà àite, chan e step a tha seo, is chan e coiseachd a th' ann nas motha. Agus gu ìre, 's e sin as coireach gu bheil an Aonach Eagal cho ainmeil, is rud sgath gu bheil beagan de chunnart ann airson daoine a tha dìreach airson coiseachd a dhèanamh. Agus chan eil iad airson a dhol cho fada 's gu bheil iad step ri ropan is gnothaichean den t-seòrsa sin. Hù, 's math siud seachad. An gnothach a tha tighinn a-nuas, tòrr nas duilghe na bhith dìreadh suas. Tha. Chì thu às a seo, a Chaluim, tha sinn a' teannadh a-nis do Mheall Dearg, chì thu na creagan sin, tha iad uile gu math dearg. Math dha-rìribh agus, uill, tha beagan ceòidh againn ach chì sinn a-mach gur e Meall Dearg a th' orra. An aon seòrsa creagan a chì thu thall an siud cuideachd, air Garbhainn. Garbhainn Dearg dha-rìribh, tha mi a' creidsinn gu bheil Meall Dearg gum bi cuideachd nuair a gheibh sinn thuige. Is gum bi. Seo mullach Meall Dearg, ma-thà. Sin e, a Chaluim. Seo a' chiad ràch cheart air an t-slighe seo, ged a tha sinn air a bhith aig àirde 3 mìle troigh bhon a bha sinn shuas air a' Bhodach. Seo a' chiad ràch air a chlàradh mar ràch, agus seo a' chiad tè dhuinne, seo an tè mu dheireadh a bh' aig an t-Urramach A. MacDhonnchaidh, sin a' chiad duine a chuir crìoch air cuairt air na Ròimhich ann an 1901, tha mi a' smaointinn. Mar as trice meall, 's e cnap mhòr, chan eil uabhasach inntinneach, ach mun cuairt an seo, an coimeas ris na beanntan eile, chì thu às a seo Stob Bàn an sin, Beinn Nibheis fhèin, Sgurr a' Bheinn, am Mam Mòr, na Sgurran an sin, agus 's e Sgurr an t-ainm as cumanta a tha mun cuairt anns an sgìre seo, agus 's e rudeigin tamaillte ann am meall. Ach às a seo, tha sinn cuideachd a' faighinn a' chiad sealladh air an Aonach Eagal fhèin, agus 's e sealladh brèagha dha-rìribh a bha sin. Dha-rìribh. Ach math dà lagh oirnn. Gu math fhèin. Across the pit of Glencoe, I saw the Aonach Eagach Ridge as though for the first time. It ran for miles, with the edge and sheen of a razor. Had I not walked and scrambled on its crest a week earlier, I should hardly have thought a man could have balanced on its edge. Mu dheireadh thall, Sgòrr nam Fiannaidh am mullach. Gu dearbh fhèin, a Chailein. Bha gu leòr deuchainnean ann a shiud. Gu dearbh fhèin, bha, 's e slighe car doirbh a bha sin. Chan e buileach streapadaireachd a bha sinn a' dèanamh, ach bha e gu math faisg, a Chailein. Bha, air an fhìrinn, dh'fheumainn a ràdh gur e aonach eagalach a bh' ann an àite aonach eagach. Dìreach caran àraid a bhith cho àrd agus a bhith cho fosgailte, gun càil mun cuairt ort. Ach cho cruaidh, dìreach. 'S e deagh àite a th' ann, sealladh a thoirt mun cuairt, dìreach air do chùlaibh an sin. Agus gur e beanntair san 19mh 's e Horatio MacLullaich a chuir na Three Sisters air sin. Ach chan eil ainm sònraichte ann an Gàidhlig airson na beanntan air fad, ach tha beinn fhada aig a' chùl an sin, Gearr-aonach anns a' Mheadhan, agus nas fhaisge oirnn an sin, 's e Aonach Dubh. Sin a tha ciall nàdarra eadar Sgòrr nam Fiannaidh agus nach eil uaighe an sin. Tha sin ceart. Chì thu dìreach pìos dubh air na creagan an sin, 's e uaigh Oisein a tha sin, 's e mac Fionn MacCumhaill air ainmeachadh às dèidh dhàsan. Mar a thuirt esan air Sgòrr nam Fiannaidh, 's e Fionn MacCumhaill a chaidh a ainmeachadh às dèidh-san agus air a choltais bha Gleann Comhann na dhachaigh dhàsan bho chionn fhad an t-saoghail. Agus tha seo mar iomadach àite eile. Dìreach fhèin. Agus Cruachan aig deas an sin, na mullaichean is a' ghrian gu eireachdail. Aye, chì sinn gun robh deagh latha airson Cruachan fhaicinn agus cuideachd, rud beag nas fhaisge oirnn, 's e Aonach Dubh a' Ghlinne agus Sgòrr na h-Ulaidh an sin. Tha mi air a bhith shuas an sin turas no dhà, chan fhaca mi mòran, tha e air a bhith car sgòthach fliuch ach 's e. Uill, tha thu a' faicinn cruth na beinne an-diugh co-dhiù. Mu dheireadh thall. Tha Gleann Comhann na àite air leth, beanntan eireachdail is ainmean mìorbhaileach. Seo an fheadhainn as fheàrr leam. Stob Dearg. Buachaill Èite Mòr. Stob na Bròige. Coire Gàill.